Halo kawan-kawan pecinta Slebew, balik lagi sama saya Irfan. Dan karena hari ini Sabtu, jadi saya akan coba share lagi cara memainkan ukulele. Dan hari ini kita akan bahas lagu soundtracknya film Coco yang judulnya Remember Me. Sebenarnya lagu ini aslinya dari C atau C crash gitu ya, kalau nggak salah. Tapi saya coba mainkan dari G, biar mudah aja sih sebenarnya. Oke, langsung aja kita mulai. Saya pakai ukulele tuning standar. Kita samakan dulu. Oke, pastikan tuning ukulelenya udah sama. Kita langsung mulai aja. Oke, sebelum saya jelaskan chordnya, saya coba play along dulu aja. Jadi yang udah bisa chord dasarnya sama strumming-nya bisa langsung ikuti. Kita langsung mulai. Remember me, though I have to say goodbye. Remember me, don't let it make you cry. Forever if I'm far away, I hold you in my heart. I sing a sacred song for you each night we are apart. Remember me, though I have to travel far. Remember me, each time you hear a sad guitar. Now that I'm with you, the only way that I can be. Until you in my arms again. Oke, jadi itu chord-nya itu. Oke, sebelum ke chord, saya jelasin dulu strumming-nya. Jadi strumming itu sebenarnya dipetik ya. Saya main petik kayak gini. Jadi petiknya kayak gini. Jadi ini semua sebenarnya dipencet, dipetik ya. Pakai 4 jari. Jadi yang bassnya yang ketiga, jadi ini main di G ya. Boleh senar bassnya di 3 atau di 4. Variasi ke 4, ke 3, ke 4, 3 kayak gitu aja sih. Kurang lebih seperti itu. Bebas aja kalau mau seperti itu boleh. Kalau di strum seperti biasa yang jadi remember me. Boleh kayak gitu juga, tapi tadi saya main kayak gini. Kayak gitu ya strumming-nya. Untuk chord-nya itu ada chord G. I have to say goodbye, ini ke C. Remember me, balik lagi ke G. Don't let go, F not good. B7. Ini E minor. Boleh E minor 7 sini. Lebih manis dia 7. Tapi E minor biasa juga enak masuk juga sih. Nah ini ke sebenarnya ini D minor. Cuman saya senar 4 nya dilepas, gak apa-apa sih. Ke E7. Ke C. C minor. Nah ini. Ini tuh G augmented. Suaranya menyayat banget ya. Augmented, lalu ini D4 ya atau D sus sih. Baik lagi. Remember me, do I have to travel far, sama remember me. Nah ini agak beda keduanya. Each time you hear, ke D minor another time. Boleh D minor 7, boleh D minor biasa, lalu ke G7. Nah ini now that I'm with you, C. B minor 7. Nah dari sininya teng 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 teng. Jadi dari E minor ini G sus A7. Jadi E
minor, Gesus, A, coba cepat ya. Lalu ke M, A minor. Until you're in my arms again. D7. Remember. Yang akhirnya ke G minor 7. Oke, sebenarnya bisa masuk ke G, tapi lebih manis ke minor 7. Gitu. Gampang kan ya, dan lagunya enak. Oke, paling itu aja yang bisa saya share, semoga bermanfaat. Mohon maaf kalau kecepatan, tinggal di pause, dibalikin lagi aja videonya, di rewind gitu. Oke, paling itu aja. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Keep on strumming. Mahalo.